Kemudian kita lanjutkan acara berikut, yaitu acara ceramah yang akan disampaikan kepada Tuan Guru Habib. Untuk ini kepada beliau waktu dan tempat dipersilakan. Berdiri dia. Lawas dah duduk di motor jadi berdiri. Lawan anu kawa kelihatan seberataan. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. الحمد لله الذي جمعنا وإياكم بهذا المسجد المبارك. والحمد لله الذي من علينا وعليكم بنعمة الإيمان والإسلام والصحة والعافية. والحمد لله الذي أحضرنا في هذا المسجد المبارك لذكر حفلة الإسراء والمعراج. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تعرب بها اللسان عما تضمنه الجنان من التصديق بها والإذعان. وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، صلى الله وسلم عليه وعلى آله ومن تبع سنته إلى يوم القيامة، أما بعد. اللهم صل وسلم وبارك وكرم وعظم على حبيبنا وشافعنا ورسولنا ومولانا محمد، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وعلى أصحابه ومن تبع سنته إلى يوم الدين، أما بعد. فقد قال الله تعالى في القرآن العظيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وقال نبينا صلى الله عليه وسلم في حديثه: الصلاة عماد الدين، فمن أقامها فقد أقام الدين، ومن تركها فقد هدم الدين. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم. Alhamdulillah. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, tentunya dengan hidayah inayah, takdir, kudrat, dan kuasa serta kehendaknya jualah, sehingga di sore hari, di sore hari aja. Nah, gara-gara anu tahantak di gunung tadi, beisukan disambat sore hari. Karena jalannya lumayan jua tadi tuh kan. Jadi jalan mulai Martapura, jalan kota. Ini pembulikan jalan nang katuju urang Bangkal nih rencananya. Tahu licin aja lah jalannya ke situ, tahu jua. Di mana belum diaspal? Pembakalnya kada diaspal. Kaina diaspal aja di sini. Bila bupatinya datang, adalah bupati datang ke sini, kada bisa pinanya lah. Tabagus di sini jalan pada wadah ulun di Sekumpul tuh, pian. Ulun bagana di Sekumpul Pintu Air. Gubernur bicara sama Desa Birin. Nah, iya, Pak. Kada, Paman Birin tinggalam sudah, kada ada lagi. Kada ada lagi habarnya sudah. Iya, tapi jasa sidin lawan orang sini luar biasa. Iya kah? Jalan nah nyaman. Amun nang gubernur tadahulu kada ada mulahkan jalan, ya kalo. Nah, gubernur nang ada ni ada mulahkan jalan nah, ke Batulicin taparak pian. Cuma hati-hati kalau pina tadangsar pulang, inya licin di sana tuh. Makanya Batulicin ngarannya. Nah, itu tuh. Nah, amun tuju ka kanan pulang ka Martapura, nah taparak pulang bubuhan pian. Nah, ini jasa Paman Birin. Jadi bila sidin meninggal kaina hauli pian setahun sekali. Tapi mudahan sidin panjang umur, ya kah. Nah, itu tuh. Pembakal jua alhamdulillah, nah pembakalnya anu belum bebini pinanya nah. Belum dua kali pinanya. Kita doakan mudahan pembakal kawa kabul hajat sidin dan kita berataan. Alhamdulillah. Jadi pagi hari ini, kada sore, kada pagi, kan salah sambat tadi, julun sore hari, ya kalo. Ini tuh pengaruh anu keadaan cuaca, keadaan kondisi. Ujar panitia tadi anu makan kah Bib dahulu atau langsung kah? Langsung aja jar ulun. Amunnya ulun makan, busia ulun mengantuk, bekelap dulu setumat, buhan pian bulikan, oh kada jadi acara. Maka tuntung maulid sudah lumayan lama ya kalo, sekitar sejam kah sudah. Nah itu tah, jadi langsung aja main. Nah langsung aja main. Kaina imbah juhur, insya Allah acara musafahah pulang kita. Iyalah guru, acara musafahah di masjid aja kah di rumah kah? Di mana panitia? Nah di rumah aja. Nah handak mendaftar kawa aja lagi 10 ikung. Nah kalau ada nang belum handak umpat jua musafahah. Napa musafahah tu Bib jar? Nah musafahah ini dimulai oleh zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tahta syajaratir ridwan dahulu. Jadi Nabi membaiat para sahabatnya itu dahulu di bawah pohon. Nang mana di bawah pohon itu diabadikan Allah dalam Al-Quran. Di situ Nabi membaiat para sahabat supaya kada menyekutukan Allah, supaya hakun melaksanakan perintah Allah, menjalankan sunnah-sunnah Rasulullah, dan bersalaman di situ. Diijazahkan Rasulullah musafahah lawan sahabat, sahabat lawan tabiin, dan sampai kita hari ini. Nang mana ini dipopulerkan oleh Guru Sekumpul bahari. Sidin nang membuka besar-besaran itu masalah musafahah. Nah, itu. Jadi apabila ada nang handak nang belum mendaftar, silahkan daftar lawan panitia. Insya Allah di rumah panitia. Haji siapa ngaran sidin? Haji Rusli kah? Haji Rusli ngaran calon Bupati Banjar. Hah? Belum lah ya. Nah, mudahan haji berataan kita ya. Mudahan haji. Nah handak umrah, mudahan umrah. Pian bila handak umrah umpat ulun aja, murah. Murah meriah. Naik pesawat terbangnya gratis. Cuma handak anunya bayar pang dahulu. Allahu Akbar. Nah itu tah. Jadi apabila ada handak 10 ikung lagi musafahah nih, silahkan daftar. Kaina di situ diberikan ijazah-ijazah, amalan-amalan, nang mana apabila diamalkan, insya Allah masuk surga dan matinya husnul khatimah, serta diberikan usaha nang lancar oleh Allah Ta'ala sesuai jaminan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Soalnya acara ijazah musafahah ni pian kada nang saban tahun atau saban bulan, kada, sakali seumur hidup. Nah, tempulu ulun membuka masih. Jadi silahkan bapak-bapak, ibu-ibu atau siapapun nang handak, silahkan daftar ke panitia. Tinggal 10 lagi angkanya. Angkanya 10 ikung lagi diperbolehakan. Insya Allah di rumah ya, di rumah anu Haji siapa tadi? Jubai kah? Nah itu Juhran jahan ya. Nya kada bemek bepandir sidin loh, kada kadangaran. Jadi bemek kan waya kada kadangaran ya kalo, ujar nang di ujung, napa dipandir Habib ya? Tahu aku udah mendangar jua aja. Kadangaran suara sidin ya, cuman napa pandiran kada paham aku aja. Bemek tuh apalagi kada bemek. Iya kah kan? Jadi alhamdulillah di pagi hari ini kita sama-sama dikumpulkan dalam keadaan pertama sehat walafiat. Alhamdulillah. Kenikmatan sehat walafiat ini adalah satu anugerah daripada Allah nang wajib kita syukuri. Nang kaya apa kita mensyukuri? Di antaranya kita memperingati Isra wal Mi'raj ini adalah cerminan. Cerminan kita ini mengagungkan Allah dan Rasulullah. Dan ini adalah satu mukjizat Nabi nang berkesinambungan sampai hari kiamat. Soalnya kita melaksanakan Isra Mi'raj ini kalu pang disuruh kada. Tergerak dari hati kita lantaran mahabbah dan cinta kepada Allah dan Rasulnya, sehingga hakon kita berkumpul di sini mendengarakan kisah nang kaya apa terjadinya Isra Mi'raj. Walaupun umpama kata pian sudah rancak mendengar, bila bulan Rajab mi'ratan, bila bulan Rajab mi'ratan. Mulai pabila? Mulai bayi sampai mati kada baampihan Isra Mi'raj ngini. Tadahulu urangnya mati, mi'raj jalan aja tarus. Iya kah? Mulai abah kita bahari, mulai kai kita bahari, mulai datu kita bahari, Isra Mi'raj. Urangnya mana? Matian sudah tuh nah, nang di kubur ngitu nah. Iya kan, nang nih, ini rumah masa depan artinya. Rumah masa depan ini perlu kita pikirakan nang kaya apa kaina kita bila berada dalam kubur. Nah, itu nang perlu diperhatiakan. Urang-urang dalam kubur ini telah mendahului kita, artinya maka kadada bubuhan sidin ini kadada nang ada-adanya nah. Iya kah? Karena turun-temurun itu diciptakan oleh Allah Ta'ala, ujar Allah dalam Al-Quran, "Wa tilkal ayyam nudawiluha bainan nas." Hari-hari kehidupan di dunia ini aku putar, asalnya halus, ganal, imbah ganal, bujang, imbah bujang handak balaki, handak babini, limbah itu handak baanak, limbah itu handak baminantu, limbah itu handak bacucu, limbah itu mati ai lagi. Habis dah kisahnya. Habis dah, kadada lagi. Iya kah? Kada, aku handak hidup ja 100 tahun, baapa? Bapanjang-panjang umur. Amun 100 tahun di atas tilam nah tabantai, behera dibasuhi nang anak, di situ jua. Mauk pian ni, Ma ai, Bah ai, behera di atas tilam, ai kada badaya handak ka WC, lantaran umur katutuhaan. Makanya kita minta lawan Allah Ta'ala umur tu nang sedang-sedang saja. Yang sedang-sedang saja. Nah, itu kan nang sedang-sedang aja. 70, ya, labih-labih sedikit mati ya. Baapa nang batuha-tuha hidup, kada apa-apa jua. Maukur satrat kada kakaruan tampuh, iya kah? Yang penting hidup ini kita banyaki baibadah. Kita banyaki beistigfar. Kita banyaki basalawat. Kita banyaki bajikir. Kita banyaki silaturahmi. Kita banyaki bausaha niat untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena kehidupan ini sakali, kada dua kali, sehingga kita gunakan bujur-bujur. Nih, kita kumpulnya di sini nah, niat iktikaf di masjid sini, duduknya kita bapahala. Duduk bapahala, di mana kaliannya? Itulah anugerah Allah kepada Nabi Muhammad untuk umatnya. Untuk umatnya. Sehingga Allah Subhanahu wa Ta'ala itu sangatlah sayang kepada Nabi Muhammad. Sehingga dipanggil Nabi Muhammad ini, pian dipanggil. Ujar Allah Ta'ala, "Subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram, minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulah linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir." Maha suci Allah yang telah memperjalankan hambanya dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa di malam hari. Supaya kenapa diperjalanakan? Supaya Nabi Muhammad itu ditampaiakan akan zatnya Allah nang maha bungas, zatnya Allah nang maha elok, zatnya Allah nang maha harum. Siapa daripada manusia di dunia ngini nang kawa melihat Allah? Nabi Muhammad aja saikung. Nabi Muhammad aja, nabi-nabi nang lain kada diperlihatakan Allah di surga kaina. Sama kita orang beriman nih lah, mudahan kita masuk surga berataan. Di surga kaina orang-orang beriman itu Allah batampai lawan kita. Quran mengesahakan, "Wujuhu yauma idzin nadirah ila rabbiha nadirah." Muha orang-orang beriman ketika mereka berada di surga itu himung. Himung nah, himung. Nang kaya pian lihat ulun himung kalo, ma bungasnya Habibnya sakalinya ja. Maka aku nang ja ampun minantu mintuha ja bah, syukur banar. Ayu handak daftar ja, Bib ai, kawa lah, kada kawa lagi dah, ditutup dah pendaftaran. Ini lawan suanang ini ja nah handak nah. Bungas jua. Belum babini kalo lagi, oh? Belum. Sudah lah? Belum. Belum kah? Handak lah? Belum. Mudahan dapat jodoh nang bagus ya Allah. Bini nang solehah, nang bungas, bos batu bara kamun kawa ya Allah. Cuma di sini kadada bos batu bara pinanya. Barang ai bos durian barang ya Allah. Nah itu tuh. Ini masih kah musim durian di sini? Ranai berataan. Kada, kada minta, kada. Ulun kada kawa jua makan durian. Buahnya kawa, mun durinya kada kawa. Cuma sedikit aja pang jua, sebigi, dua bigi di dalam. Amun sebigian nang bulat gitu kada wani jua. Kalu pina Ijrail baelang kena bakatok inya. Assalamualaikum, Be. Waalaikumsalam. Napa habar? Baik. Aku handak maambil ikam disuruh Allah. Kanapa? Pian kebanyakan makan durian, darah naik, kolesterol naik, ke jantung akhirnya isdat, innalillah wa inna ilaihi rajiun. Makanya ulun kada wani makan durian nang banyak-banyak itu. Sakarung dibari urang pian di rumah itu kada temakan karungnya. Sakotak dibari urang durian kada temakan, sabujur tabuang akhirnya. Sayang, di bubur kacang sudah jua, dibagi-bagi sudah jua han, dimakan. Ada batasnya kita ini, ada batasnya. Kada kawa nang sing hantup-hantup nang itu. Lalakian nih handak babini aja pikirannya, padahal sudah bisi bini, ya Allah. Handak babini aja tarus handak, itu nafsu aja. Cuma ada batasnya. Nang tuha-tuha nih, nah, takuni pian. Amun ditakuni pian handak lah babini baasa nang anum, handak banar. Mampu kada kira-kira? Nah, di sini tanda tanyanya. Kada mampu lagi, umurnya sudah habis dah expirednya. Habis sudah masa berlakunya. Nang kaya Indomie itu lah, mesti ada masa berlakunya dari 2023 sampai 2025 bulan Januari, tanggal 7 bulan 1 habis. Apabila dimakan limpat bisa jadi penyakit tuh. Kenapa? Expirednya kada anu lagi. Sama lalakian mintu jua, umur 75, kai pian handak lah babini nang anum pulang kai, amun handak tuh handak ai aku bauntung ai jar. Cuma daya dan upayanya kadada lagi. Kamana jua mangajar? Lintuk barangnya. Allahumma shalli ala Muhammad. Nah, itulah ya. Berkat Rasulullah kita kawa takumpul di masjid yang mulia ini, masya Allah. Jadi bulan Isra Mi'raj ini adalah bulan nang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi Muhammad langsung dipanggil dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, "Ya Rasulullah," ujar Jibril, bahwasanya Allah Ta'ala siapkan bagi pian kendaraan nang ngarannya burak. Kendaraan burak ini pian adalah satu binatang nang dari surga, binatang surga diturunakan ke dunia kawa. Kenapa? Tuhan handak. Ujar Allah Ta'ala, "Kun fayakun." Jadi itu kuasa Allah. Makanya bubuhan Abu Jahal, Abu Bakar inya kada percaya. Kenapa? Karena kaliannya akal. Bahwasanya perjalanan dari Masjidil Haram Makkah ini ke Palestina, ke Masjid Aqsa itu 2 bulan bilang bule. 2 bulan ya, kada gampangan. Mun handak tahu perjalanan 2 bulan, gagawai ai ya berjalan mulai sini nah ke Palangka sana sampai lah 2 bulan labih. Amun bajalan batis ke sini ke Palangka tuh nang kaya bubuhan nang hadir haul tuh seminggu adalah sonang. Paling seminggu itu sudah nang bamalam kadang di penginapan. Nang ini 2 bulan bilang bulik kira-kira mulai sini sampai nang ke Aceh sana kira-kira. Kan bakunyung pulang, tahan lah bakunyung lautan. Kada kawa ya lah, kajajauhan. Ini Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diperjalankan oleh Allah Ta'ala sehingga sidin duduk manis saja. Ibarat dalam motor nah duduk manis saja. Supirnya ada, ya kah, nang maanuakan jalan ada, sudah lengkap sudah. Sehingga ya Rasulullah, pian duduk manis saja. Burak secepat kilat terabang, yus, langsung sampai ke sana. Langsung sekejap mata aja. Ini kuasanya Allah. Adalah manusia menciptakan pesawat secepat itu? Kadada. Sampai hari kiamat kadada. Sampai hari kiamat tidak akan ada, karena ini adalah kuasanya Allah dan kendaraannya pun langsung dari surga diturunakan. Mudahan kita masuk surga berataan. Surga itu adalah ma la ainun ra'at, wa la udhunun sami'at, wa la khatara ala qalbin bashar. Surga itu, ujar Nabi, tempat nang sangat nyaman, tempat yang sangat indah, tempat yang sangat membetahkan diri, nang mana kada kawa diukir, dikiaskan, digambarkan oleh kata-kata. Saking nyamannya ngitu nah. Ya ulun pian hanya datang umrah kan tadi kurang lebih sebulan kira-kira. Ada keluarga bini di sana di Makkah. Keluarga bini belang ai situ lawan bini ulun. Imbah belang dihidupinya perpen. Perpen itu baunya harumnya luar biasa. Harum banar. Menyambut kami nah. Imbah dihidupinya rumahnya bagus jua pang. Kada nang usut nang tahambur tu kada. Bagus rumahnya kan. Dihidupinya nang haharuman ngitu pulang masuk, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Masukan, masukan." Jadi masuk ai ke rumah nih kan. Masuk. "Uma nyamannya rumah pian nang ini," jar urang. "Nang kaya dalam surga aja lagi." Saking harumnya nyamannya ngitu nah rumah urang di Arab nang ini. "Nang kaya dalam surga aja lagi. Masuk surga kah sudah?" "Balum." Mudah nyaman banar ngitu nah. Iya kah? Nang kaya urang nang pecandu durian tuh, nang kaya dalam HP. Buhan sini ba-HP jua lah. Tahu ya kalau berita lah. Nang bubuhan nang pecandu durian ni ada kalo nang kaya di Banjarbaru tuh, di mana nang urang bajual durian nang anu tuh, di Gunung Sambung kah? Eh, lain Gunung Sambung. Gunung Sambung nang kampung Haji Mansur ni ya lah. Nang di gunung-gunung tuh nah banyak urang bajual durian situ. "Berapa sebigi?" "Tangah 200." "Akur, dirasai, amun kada nyaman diganti." "Akur," ujar nang anu, dirasai. Sakali dirasai, uma nyamannya. "Nang kaya apa nyamannya?" "Nang kaya buah surga aja." Hah? Saking nyamannya, padahal surga jauh lebih nyaman daripada ngitu. Mudahan kita masuk surga berataan. Jauh daripada nang itu nyamannya. Han di dunia aja, di dunia aja. Ujar nang bujangan lawan nang tuha, "Anu kai," jar, "ulun batakun." "Ayuha batakun bauntung ai, nang apa, batakun apa ikam?" "Anu, pian ingat lah waktu masa-masa pian hanyar kawin lawan nini bahari?" "Ingat ai," jar sidin. "Kisahakan pang kai, ulun handak babini jua soalnya ulun." "Handak lah ikam bauntung?" "Handak." "Kanapa jadi handak?" "Anu, Anang bangun tarus pian saban subuh," jar. "Oh, mintu kah, ayu ai." Anu, dikisahkan sidin ai, kisah, kisah, kisah. "Oh, nyaman kai lah?" "Eh, nyaman." "Nyaman, oh, nyaman banar bauntung ai, kada kawa dikisahakan. Ikam marasai sorang hanyar tahu nyamannya nang kaya apa." Wah, kan model nang kaya itu tuh. Jadi orang beiman ngitu masuk surga dahulu hanyar tahu nyamannya surga nang kaya apa. Nyamannya surga nang kaya apa? Kita di dunia ini masih berandai-andai, berdoa-doa, ber, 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 ber. Nah, itu aja bisanya. Tapi amun kita sudah melaksanakan perintah Allah, sumbahyang kita jaga, silaturahmi kita jaga. Silaturahmi kaya kita nih silaturahmi. Ujar Nabi, "Man sarrahu ayyumidda lahu fi umrihi wa yuwassa lahu fi rizqihi falyattaqillah wal yasil rahimah." Orang nang handak panjang umur, dua syaratnya. Pertama, takwa kepada Allah, nang kedua, sambung silaturahmi. Ya, nang kaya kita nih. Apa faedahnya? Faedahnya panjang umur dan juga rezeki akan diluasakan oleh Allah Ta'ala. Mudahan rezeki kita diluasakan Allah. Nang taungut-taungut tuh nah, ayu ha, tuntung aja kena pangajian, tumat lagi tuntung. Nah, taungut ya Allah. Uma utang Hanol tuh pabila jua kah bayar lawan aku jar. Han, taungut. Uma lawasnya acara lah, mulai jam 8 tadi aku kamari pabila jua tuntung jar. Taungut, memikirakan pabila tuntungnya. Inya kita acara ini mahadangi pabila tuntungnya ya kah? Tuntung, taqabbalallahu minkum. Inna wa minkum, taqabbal ya karim. Bila sudah tuntung, tapi belum tuntung dangarakan, pian handak guring kah handak napa, tasarah aja situ. Allahumma shalli ala Muhammad. Kan itu tah. Nang kaya orang bajualan nih kan rami jua nah, han. Hidup usaha, padahal ini adalah berkat Rasulullah. Hidup usaha, kananakan rami. Nang kaya ulun bahari ada kakanakan tuh pian. Pokoknya bila Maulid Isra Mi'raj rami kampung. Ada bajual gelombong, tukar gelombongan, ada bajual latupan, tukar latupan, ada bajual terang bulan, turun ditukari barataan, kaimungan. Ada bajual pentol, cocok pentol sampai kanyang, nasi bungkus kada tamakan lagi. Wah, saking himungnya hati, nang kaya itu pian. Tahu di sini sama jua kah, wallahu alam. Iya Allah. Allah perjalankan Nabi Muhammad dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Nang mana Masjidil Aqsa ini, ujar Allah, aku berkati. Dengan apa diberkatinya? Nang pertama, diturunkan semunyaan para nabi dan rasul. Jadi Nabi Muhammad tatkala sampai ke Masjidil Aqsa ini, di belakang semuanya nabi dan rasul sudah diturunkan dari surga. Nang mana merasa rasul, nang mana merasa nabi, turunan ujar Tuhan berataan malam ini jua ke Masjidil Aqsa. Inggih ya Allah. Karena kekasihku Muhammad handak turun, handak singgah situ sebelum naik ke langit. Sebelum naik ke langit singgah dulu situ. Disurungi Jibril susu ada, kopi kadada waktu itu, kopi Isra Mi'raj Nabi kan, ini kita kopi nah susu kada kan. Banyu kopi kadada, banyu teh kadada, banyu susu, banyu madu, khamar, khamar tuh bahasa kitanya bir. Cuman ini bir surga. Mencibuk aja Jibril nah di surga nah, cibuk secangkir, bir, cibuk secangkir, madu, cibuk secangkir, susu, lain susu nang babongkah, lain lah. Cibuk pulang, cibuk pulang secangkir, anu, madu. Nah, jadi ada empat minuman disurung Jibril alaihissalam. Madu ada, khamar ada, banyu putih ada, susu ada. Dipilih Nabi susu imbah sumbahyang. Sebelum naik ke langit, Nabi minum susu dahulu. Nabi sumbahyang meimami semunyaan Rasul di Masjidil Aqsa. Makanya ada kalo syairnya. Ya imamar rusli ya sanadi anta ba'dallahi mu'tamadi fa fi dunyaya wa akhirati ya Rasulullah khudz biyadi. Diambil Jibril tangan Nabi, tak dikacak sidin. Pian ni Rasulullah imam. Lalu Nabi sumbahyang mengimami semunyaan Rasul. Dari situlah perjalanan naik ke langit dimulai. Dari bumi Masjidil Aqsa sampai ke langit pertama. Di langit pertama Nabi bakatuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa? Jibril. Disuruh Tuhan kah naik? Disuruh Tuhan. Siapa lawan ikam? Lawan aku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu disambut Datu Adam. Bapanderan lawan Datu Adam di langit pertama. Perjalanan bumi ke langit pertama 500 tahun, amun pakai akal sehat. Cuma inilah mukjizat Nabi, inilah kuasanya Allah. Kadada urusan lain akal sehat, hancur. Kadada, ditembus akal sehat oleh kekuasaan Allah Ta'ala nang apabila sidin handak napapun jua, kun fayakun, jadi. Gitu. 500 tahun perjalanan. Langit pertama, kedua, 500 tahun pulang. Kedua, ketiga, 500 tahun pulang. Setiap lapisan langit itu secara akal sehat perjalanan 500 tahun. Nah, jadi umur Nabi kita itu seolah-olah lebih daripada 3.500 tahun. Karena 500 kali 7 sama dengan 3.500 tahunnya nah. Belum ke Baitul Ma'mur 500 tahun pulang. Belum ke Mustawa, belum ke Sidratil Muntaha, belum minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Hakikatnya umur Nabi kita Muhammad lebih daripada 3.500 tahun. Cucuk sidin lawan umat sidin bedahulu masuk surga. Ujar Tuhan, eh, bubuhannya berataan. Dangarakan, surga aku haramakan kepada semunyaan manusia kecuali Nabi Muhammad lawan umat sidin bedahulu masuk. Ya kita ni pang umat sidin, siapa lagi? Nang mahayabang bahulu ke hilir hari-hari ini, itu pang. Kita umat sidin. Cuma walaupun kita nang kaya itu, tetap kita dimuliakan Allah berkat Rasulullah. Bi akramir rusli kunna akramal umami. Dengan sepaling baik Nabi, kita sepaling baik umat Nabi. Nah, ini. Padahal umat Nabi Muhammad umurnya adalah di antara umur umat ini Nabi baina sittin wa sab'in, ya kisaran 60, 70. Ada pun labih, kada labih banar. Ada pun nang kurang, kurang jua sapalih ya kah. Ada nang mati umur anu 10 tahun, ada 20 tahun, macam-macam ai. Iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Umur kada babau, kada ada nang tahu. Ini di antara kita nih nah. Kalau pina ada nang mati di Makkah, di Madinah, kada tahu. Iya kah? Cuma kita mudahan minta umur panjang dahulu, panjang umur ya kah, kuat beribadah, banyak amal soleh. Nah, hanya mati kaina dalam keadaan husnul khatimah. Itu mintanya kita. Karena apabila orang mati husnul khatimah itu akan diberikan kenyamanan dalam kubur. Ujar Nabi, al kubru imma raudatun min riyadil jinan au hufratun min hufarin niran. Nang kaya buhan dalam kubur ni nah. Inya himung ada Isra Mi'raj di sini dapat syafaatnya jua buhan ini. Percaya kada percaya, pian handak percaya mati bedahulu dipatak di situ nah. Karena tahun lagi acara pulang. Iya lah, bujur jua lah jar Habib semalam tuh. Sakalinya pahalanya nih, rahmatnya ini kita baca ya, kita baca Fatihah, kita berdoa apa, dapat bubuhan nang di higa nih ini nah. Tetangga kita di higa ini dapat sawabnya, kada gampangan pian. Kita banar kada tahu. Kenapa? Ini alam kubur, alam gaib. Ini alam nyata, alam nyata lah nang kaya kita wahini. Makanya makanannya pun beda. Di situ nah andak piang pisang setondon nasi bungkus. Kada tahu nah. Kenapa? Karena makanannya lain. Makanan orang kubur itu adalah bacaan-bacaan, bacaan-bacaan, jikir-jikir, selawat-selawat yang kita hadiahkan. Wa ila ruhi abah ulun. Siapa? Juhran bin Jumanjali misalnya ngaran sidin. Masuk ke situ, lalu kita menyurung, anu, surungi kobokan ya, surungi nasi ya. Nah, ning ini jadi pahala, pahalanya ini jadi makan urang kubur. Itu makanan urang kubur. Amun makanan kita di dunia ini ada pais ya kah, ada susu minumannya, ada kopi, ada banyu aqua, ada apa lagi, kada tapi ada, kada tapi banyak jua pang pinanya lah. Iya, nah itu makanan kita orang di dunia ini. Makanan kita orang di dunia ini lain lawan makanan akhirat. Makanya makanan akhirat itu adalah bacaan-bacaan. Selagi kita hidup banyak-banyak bebacaan. Selagi kita hidup banyak-banyak bersedekah. Selagi kita hidup banyak-banyak silaturahmi. Selagi kita hidup banyak-banyak memuji Allah Subhanahu wa taala. Selagi kita hidup banyak-banyak berselawat lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga apabila orang banyak berselawat lawan Rasulullah, minimal 1000, matinya masuk surga kaina, handak mati melihat surga. Di ijazah musafahah tuh ada salawatnya, ulun tulisakan sudah. Handap aja, handap, kada panjang kada. Cuma 1000 dibaca, 1000 tuh habis 15 menit tuntung, seperapat jam. Sambil manyanga iwak nah baca selawat. Masak iwak, membangkit iwak tuntung 1000. Handak mati kena husnul khatimah. Nah ini nang kita harapakan berataan. Karena ada kehidupan setelah dunia, yaitu kehidupan dalam kubur. Nah, kita ini dicipta Allah pertama di alam arwah. Nang kedua di alam rahim mama 9 bulan 9 hari. Imbah di alam rahim, di alam dunia. Ada nang umur 60, 70 mati ai imbahnya. Imbah tuntung di alam dunia, alam kubur pulang. Imbah di alam kubur mahadangi malaikat Israfil mentiup trompet. Bangunan berataan, bangunan berataan. Siapa manusia yang pertama kali bangun? Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, menyimbah Nabi. Hai pina sunyi ujar Nabi, apa nih pina sunyi? Guringan sekalinya orangnya, matian, guringan, bangun sidin. Kar, Kar, bangun Kar, bahasa kitanya nih, Abu Bakar. Di higa sidin kalau kubur, bangun, bangun pian, bangun, bangun Abu Bakar. Bangun ni Umar, Mar, Mar, bangun Mar. Sayyidina Umar bin Khattab, bangun Umar. Imbah itu nang betiga ngini membanguni orang di Baqi pulang, di Baqi, kuburan Baqi. Di hadapan sidin tu ada ngarannya komplek pekuburan Jannatul Baqi. Di situ ada Sayyidina Utsman, situ ada Sayyidina Hasan, situ ada Sayyidatuna Aisyah, di situ ada Syekh Muhammad Samman bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani, banyak orang-orang saleh. Bangunan berataan bubuhan ikam, bangunan. Imbah itu buhan Siti Khadijah pulang di Mekah. Imbah itu bubuhan Sumbar Baru tuh di lawas lagi kolater. Panjang lo antriannya, panjang. Bangunan sabarataan, kita berataan bangunan sudah, lalu digiring ke padang mahsyar, alam mahsyar pulang. Nah, di alam mahsyar ngitu imbah tu ditimbang pulang amalan, kebaikan ikam berapa, dosa ikam berapa ditimbang. Adapun nang cahayanya yatala'la baina aidihim tarang bighairi hisab. Mudahan kita masuk surga bighairi hisab. Ditimbang. Imbah ditimbang, lalu melewati titian siratal mustaqim, jembatan. Jembatan. Nang kaya kami ke sini tadi kan banyak jembatannya. Ada nang halus, ada nang ganal, ada nang handap, ada nang panjang, ada nang licin, ada nang belobak, macam-macam jembatan rupanya. Melewati jembatan titian siratal mustaqim, di bawahnya neraka jahanam. Nah, bila tegugur, habis dimakan buaya. Maka buayanya ganal-ganal di situ. Ular naga ada, nang kada mau bejakat, dililit ular naga. Nabi melihat waktu Isra Mi'raj, "Ya Rasul, ya Jibril, Siapa manusia nang dicatuki kepalanya pakai tukul api neraka, limbah itu mati, hidup pulang, catuk pulang? Haula'i min ummatika ya Rasulullah, alladzina yatasaqaluna 'anis shalah. Itu urang-urang nang kahandak sumbahyang. Mudahan kita rajin sumbahyang. Di situ pulang Nabi melihat ada orang nang parutnya ganal, nang kaya rumah. Siapa mereka ya Jibril? Mereka itu adalah orang-orang nang zalim, nang mamakan harta orang dengan salah. Ada jua dililit ular naga. Percayalah pian kisahnya nih, anggap kada percaya, masuk dulu ke neraka, hanyar percaya. Oh, nang kaya ini aja. Percaya aja sudah, karena Nabi Muhammad yang menghabarakan dalam hadis-hadisnya. Nah, itu. Makanya di Quran tuh dipadahakan, "Ya laitani kuntu turaba." Ujar orang kafir, makanya aku jadi tanah aja kada diciptakan. Makanya abahku mamaku kada kawin, kada jadi aku. Itu lebih baik daripada dalam keadaan disiksa, ujar orang kafir. Saking sakitnya di sana tuh, nah. Nggak, kita di dunia ini masih alam ikhtiar, pemilihan. Tuntung siratal mustaqim, makanya kita kan udah sembahyang, ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, berikan jalan yang lurus bagi kami. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya, ai, astajib ya Allah. Melewati titian siratal mustaqim, di subarang sana surga. Di hadapan surga itu ada namanya Telaga Kausar. Inna a'tainakal kautsar, ya Rasulullah. Pian, ujar Allah, ulun bari Telaga Kausar, pian minumakan gasan urang-urang beiman daripada umat pian. Ujar sahabat, ya Rasulullah, cangkirnya mayu jua lah, ciratnya mayu jua lah di Telaga Kausar ngitu? Ujar Nabi, amun ikam handak tahu tuh, hitungi jumlah bintang di langit berapa banyaknya. Adaduhu ka adadin nujumi fis sama. Jumlah cirat lawan cangkir-cangkirnya di Telaga Kausar itu nang kaya bilangan langit, anu, bintang di malam hari. Saking banyaknya tuh nah. Wahini musim hujan kada tapi kelihatan pang ya lah. Kadap, paling sebuting bulan, sebuting apa, sebuting bintang kelihatan. Mun nang musim kemarau tuh nah, tarang langit, banyak bintangnya, bahambur. Bahambur. Nah, sejumlah itulah ujar Nabi jumlah cirat lawan cangkir nang ada di Telaga Kausar. Minum orang mukmin di situ, bismillahirrahmanirrahim, minum. Minum. Hanyar masuk surga. Udkhuluha bisalamin aminin. Masuklah dengan selamat selama-lamanya. Iya kah? Bidadarinya seikung lalakian 70, ada nang maurutakan batis nah, ada nang maurutakan paha, ada nang maurut lalakian nah. Mun kami pang 70 bidadara lah ya kada kawa. Karena paling baiknya, paling baiknya istri di surga itu ya bini kita di dunia ini nah. Jadi nang itu jadi pembantunya aja kaina. Han, kada gampangan pian, Allah Ta'ala menyiapakan sudah, ma la ainun ra'at, wala udhunun sami'at, wala khatara ala qalbin basyar. Nabi Muhammad di langit pertama tadi kisahnya berjumpa dengan Nabi Adam. Bakekesahan panjang lebar nah. Mun dikupas tunggal butingan kada habis waktunya, sampai asar kada tuntung. Pian bulikan, ulun tetap berdiri nang kaini. Bulikannya habis kalawasannya ceramahnya aja. Ini ceramah tuh setengah jam, sejam, ini sedang aja sudah. Karena dengan maulid tadi, nah maka kada bemaulidan 2 jam. Nah kaya ulun ada guru isar semalam tuh tengah 2 jam setengah pian, buhannya ini cagat aja masih karena ada kursi, tenyaman ulun duduk, nang ini ya apa berdiri, kada kawa. Nah itu tuh 2 jam setengah kada kerasaan, juhur limpat, akur aja, tarus kah, tarus pipa aja, pian tarus ulun mundur juga. Pian nyaman handak guring kawa ya Allah, nah ini kada kawa. Sehingga baginda Rasul sallam lapisan langit pertama sampai ketujuh dilewati. Di atasnya Sidrat Baitul Ma'mur. Lamma irtaqa Baitul Ma'mur, shalla imam, shalla imam, salat Nabi Muhammad di sana. Melihat malaikat dicipta sujud, sujud sampai kiamat. Ruku, ruku sampai kiamat. Iktidal, iktidal sampai kiamat. Lalu dikumpulakan gawian sembahyang itu adalah gawian malaikat nang ada di Baitul Ma'mur. Naik lagi Nabi ke atas sampai ke Sidratil Muntaha. Naik lagi ke atas nang akhirnya bertemu lawan zat Allah Ta'ala. Tuhan betampai. Nah Muhammad, aku. Cuma kada nang kaya kita manusia ngini. Mukhalafatuhu lil hawadis. Tuhan itu berbeda lawan nang baharu. Apa nang baharu? Selain Allah baharu, malaikat baharu, jin baharu, manusia baharu. Cuma kisah di hadis nang kaya itu. Tuhan batampai. Nabi melihat dengan Allah nang maha bungas, bungas banar, indah banar, nyaman banar, harum banar. Baparak urang harum tu tanyaman pada baparak urang masam, ya kalo. Bah, bau masam nyawa ngini jar. Datang manurih kada sing mandian. Bau masam nyawa ni jar. Kebetulan nang dimakan nang ini jaring kah, petai kah, bapander, bah, babau pulang. Nah, kada nyaman. Ini Allah Subhanahu wa Ta'ala, umat. Nabi Muhammad saking taajubnya melihat Allah, sidin mengatakan, "At-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah." Ya Allah, segala penghormatan, puji-pujian ampun pian sabarataan. Dijawab oleh Allah kepada Nabi Muhammad, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Ya Rasulullah, segala kesejahteraan, segala keselamatan aku bariakan lawan ikam, ayyuhan nabi, wahai seorang nabi, dan berkatnya Allah dan keselamatan Allah. Dijawab oleh Nabi Muhammad pulang, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin." Keselamatan dan kesejahteraan gasan kami dan hamba-hamba Allah nang soleh-soleh. Jibril di luar kada boleh masuk karena kada disuruh Tuhan. Manyahuti, besaksi, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad." Di mana adanya ini? Di tahiyatul, tahiyat sumbahyang. Adalah di sini sumbahyang kada batahiyat? Kada sah. Kada boleh. Batal sumbahyangnya. Kada diterima. Kenapa? Karena kada batahiyat. Makanya tahiyat itu wajib dibaca ketika orang tahiyatul akhir. Inilah perbincangan, percakapan Nabi Muhammad dengan Allah. Saksinya malaikat kepada Allah dan kepada Nabi Muhammad sebagai utusannya. Nah, kada gampangan. Ujar Allah, "Ya Muhammad, aku wajibakan gasan ikam dan umat ikam 50 waktu sembahyang." 50, nang lima aja banyak taburiit, ya kan? 50 pian. Hanya datang ke rumah kaum nih, hanya datang ke rumah, bang pulang urang di masigit. Tuntung bawirid, bang pulang. Pabila bagawinya? Pabila baaktivitasnya? Hanyar maulur kendaraan nah, handak bajual durian ke muka sana, bang pulang. Kada baampihan, 50 waktu. Artinya 20 menit sakali bang. 20 menit sakali bang. Karena waktu siang malam ini 24 jam aja. Tahu di sini sama lah, 24 jam lah. 30 jam ke sini. Itu. Dengan berkat jasa Nabi Musa alaihi salam. Ujar Nabi Musa, "Ya Rasulullah, dari Allah turun Sidratil Muntaha, turun Baitul Ma'mur, turun langit ketujuh, turun langit keenam." Di situ Nabi Musa bagana, "Ya Rasulullah, wahai Nabi Muhammad, pian tadi datang di wadah Allah, inggih, bujur. Napa nang disuruh sidin lawan pian, lawan umat pian? Sumbahyang 50 waktu. Babulik pian, babulik." "Ai, kanapa jadi babulik?" "Umat ulun, wahai Nabi Muhammad, urangnya ganal-ganal, urangnya rajin-rajin, sakali aja sawaktu sahari banyak nang tabulirit sumbahyangnya." Han? Ada umat pian, mana urangnya halus-halus awak, umurnya kada panjang, antara 60 70 haja. Ditambah umat pian tu pinanya pengoler-pengoler pulang. Hah? Iya kah? Oh, urangnya. Guringan kah? Allahumma shalli ala Muhammad. Babuliklah Nabi Muhammad karena diberikan nasihat oleh Nabi Musa alaihi salam. Jadi bajasa jua Nabi Musa wan kita. Minta karinganan, bahadap pulang. Atahiyatul pulang. Napa Muhammad? Minta karinganan, ya Allah. Sudah aku ringankan lima, jadi 45. 45, 45 waktu sembahyang. Ini sama, hanya maulur andaran bang pulang urang. Hanya maulur tapih abahnya gasan umanya, bang pulang. Ah, kada kawa, kada kawa. Minta pulang karinganan, minta pulang karinganan. Sembilan kali bilang bulik kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nang akhirnya dijadikan lima waktu. Itu lima waktu, jar Allah, kada dikurangi lagi. Lima waktu, cuma sebuting waktu diberi pahala 10. Sebuting waktu diberi pahala 10. Ini daripada kehebatan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya sembahyang berjamaah pahalanya luar biasa. Bersedekah pahalanya luar biasa. Nang kaya bulan puasa telah beramal ibadah sunnah, nang kaya pahala wajib, ganal pahalanya. Ini daripada nang terjadi pada diri Nabi Muhammad ketika Isra wal Mi'raj. Apa hikmah di balik semua itu? Hikmahnya kada lain kada bukan, mari kita jaga sembahyang lima waktu kita. Mudah-mudahan kita kawa menjaga sembahyang lima waktu. Mudah-mudahan kita ditolongi Allah bisa menjaga sembahyang lima waktu. Mudah-mudahan anak bini kita, keturunan kita termasuk orang yang memelihara sembahyang lima waktu dengan benar. Dan mudah-mudahan Allah terima sembahyang lima waktu kita, walaupun di situ banyak kekurangannya, banyak kada khusyuknya, banyak kelemahan dan kelalaiannya. Mudah-mudahan Allah maafkan itu semua daripada kita. Dan mudah-mudahan hajat yang kita di sini dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mudah-mudahan kampung kita ini diberikan keberkahan, diberikan kerahmatan, diberikan kesentosaan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan akhirnya setelah kita umur panjang, diwafatkan dalam keadaan husnul khatimah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Nah, sampai di sini aja pembacaan kita ini. Mudah-mudahan ada hikmah dan manfaatnya, dan mudah-mudahan bisa dipahami, bisa diamalkan dalam kehidupan sehari-hari. Nah, ini wabillahi taufiq wal hidayah, war ridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.